Central award gwakira chikura ase skuru y'oboroso ya Kisii Primary omurikito Brian Sagnisena niga kenseme yonna gotwaliganira roboti rokobwatia ase ebitu ebingega igase county ya Kisii nigo bachore bakebwe kiama kia United Democratic Alliance UDA wanyoro gochaka abwase gwikira chinsa isano kya mugaso umurobere ikonyotara chaka egento kerera bakichikura babachori obwo kuira byare body etenenere to bachorwe kiama ekyo asoko nyoro kwigura kwebituo ugotegurwa pigwe bituo binde nabo igo bokorekanu ase ebitu ebinge abwase geto gya Kisii Primary ase ward ya Kisii Central ase county ya Kisii kiaba enga yebitu binde nagati ya begeto gya Kisii Municipal na keria gya Kisii Stadium asaba akichikura banyora chinga kichingo nkegima kumanya asaba gokorera obachori obwo kuruma mitwabo gete saa moja tabere getu ikoruke primary school kura cha UDA nturachirora iyo kurutwa gachitega saa 2 cia mambia igo twachire goganye getu gikiguru kyangire ko igoro twamuvire ko rwabu twatari go chaega Kisii Primary toroche murobe nobe ando to wage chikura na bitwe binde migenda tamuna ko tambaro woromba ganda to waka nyaura gocha bama jete chisa chinkurura chigwa ko nande bama ta sa chikura chagwa nande gwako intwa banta abagwa kachikura nabona dokorera sanyinje babiri na conditions abande bate ni nabara nyita chikura chigwa ko bama tese bagwa kagochi na ntoma itinye reason ya ningi igoso bwa chikura chiganda gwako kirejo zinde chigenderate ko simtete ko demand to nyane tu akachikura na to ele bona kana maguru tuikirega wakura yane ngo akara council lakini nata bimi chega iga abasani bana butwacha kwa makuru council bangire konyara marieta ya base list moja moto korera igo asikura chichinane ekarna chirega wake kura ya mujucho bago ntabitirega ndi ane ndi mbaka na ichanire sana na kumiri sana yentekyo bona njena achire no kura tinga getira egekana sege choge sukuru yoborosi ya Kisii Primary abu asobo chorebo kebwe kiama kia UDA wakagere go chaka chinsa kumirebere cha mambia kuri nduka chinsa isano chiri kuri rero somoga so rero kwanya bochori bumbura cha bakwene kugaiga asege twekega tio mheshimiwa sa Henry Onundu nigo bachori obwakoreka senchera engi yakegima abu asebona sabiro morembe chinga kia kiama kyo kerache koralia barache koirurukia ebandera ya kiama kyo bosibo bachori banene bu mwako yega lakini aseboni ya yotubwa to kwena ngana ki na otore the leading ntuto tangani moto na otore no maine ngako nyoto kureyo korende ase chinsemo chinde anene mono ensemo ya Baringo Central nigo register ya baki chukura be kiama kyo kia UDA ya burase bitu 22 ensemo ya Kuresoi South ase county ya Nakuru nigo chisanduku isana isato chogwa kachukura chia bora ensemeyo abwase chinga kieche chobo chori obwase ensemo ya Narok South bwasuki wabosio abwase chi county chinde chinyinge chanyoro chando boko nyoro kwegora kwebituo ingo reporter ya Ndize TV eretena ne Brian Sagini isena